Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Арҭ амшқәа рзы ахыԥхьакра иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа игәы бзиоуп. Ахәышәтәразы иахәҭоу зегьы нхарҭәааны иоуеит. Абри азы адырра ҟаиҵоит амассатә информациатә хархәагақәа рзы Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Чолокәуа. Ишдыру еиԥш, мышқәак раԥхьа Аҳәынҭқарра Ахада атәылаҿы иалагалоу асанитартә ԥҟарақәа инарықәыршәаны ахыԥхьакра дцеит, ирезиденциа аҟнытә инапынҵақәа ирыциҵоит. Аиҳабыра реилазаара апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, аԥыза-министр Александр Анқәаба акоронавирус ицәа иалоуп ҳәа ишьақәырӷәӷәоуп. Адиагноз ашьақәырӷәӷәаразы ԥхынҷкәын 29 рзы иган абиоматериал, ԥхынҷкәын 30 рзы ПЦР диагностика ала ишьақәыргылан аиҳабыра рхада акоронавирус шимаз. Аԥыза-министр дангәарҭоз аҽны инаркны ахыԥхьакрахь дыҟан. Адырра злаҟоу ала, Александр Анқәаб игәалаҟазаара бзиоуп, амедицинатә термин ала иуҳәозар, асубфебрильнатә шоура имоуп. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ачымазара марианы ихигоит, ишьҭаҵара аҭахӡам. 2021 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет аҩбатәи аԥхьараҿы ирызрыдымкылеит Жәлар Реизара адепутатцәа имҩаԥыргаз аилатәараҿы. Абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы Жәлар Реизара аилак анапы ианҵоуп, уи иҵегьы аус адуланы, аԥсахрақәа алагаланы ҩаԥхьа Жәлар Реизарахь ахәаԥшразы анагара. Инеизакны, ԥхынҷкәын 30 рзы имҩаԥысыз Жәлар Реизара аилатәараҿы ирыхәаԥшын 16 зҵаара. Адепутатцәа аԥсахрақәа рыларгалеит иназыцҵоу ашәахтә закәанԥҵаратә актқәа. Адепутатцәа ирыдыркылаз аӡбамҭала атәыла аӡбарҭатә усбарҭатә русура аинформациатә система алагалара аус иааиуа ашықәс ԥхынгәымза акынӡа иахыгоуп. Иара убас, Жәлар Реизара аилатәараҿы иреиҳаӡоу аусбарҭа ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс Ада Касланӡиаԥҳа дшьақәдырӷәӷәеит. Абџьар азы азакәан аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Абџьар азы азакәан ишьақәнаргылоит аҵәахреи аахәареи аҭареи рзы аԥҟарақәа. Апроект азакәан инақәыршәаны уи амч аиура акәын 2021 шықәса ажьырныҳәамза 1 инаркны, аха адепутатцәа ирыдыркылаз аӡбамҭала азакәан амч аиуеит иааиуа ашықәс хәажәкырамза 1 инаркны. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵаиҩыз аусԥҟала аҵара-ааӡара усхк аҿы акыр шықәсатәи рџьабаазы Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ҳаракы рыхҵоуп Марина Абӷаџьааԥҳа, Римма Барцыцԥҳа, Алла Делԥҳа, Заира Қәҭелиаԥҳа, Ҭамара Скидина, Зинаида Ҭыжәԥҳа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини ашықәс ҿыци Қьырса ныҳәеи еидырныҳәалеит. Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп иҳаҩсуа 2020-тәи ашықәс уадаҩын ҳтәылақәа рзеиԥш адунеи зегь азгьы. Апандемиа иахҟьаны иҟаз аҭагылазаашьа шымариамызгьы, Аԥсны Аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи ахырхарҭақәа жәпакы рыла активла аусура мҩаԥыргон. Аԥсны анапхгара ирылшо зегь ҟарҵоит аиҿцәажәарақәа раан иалыршаз ҩганктәи аиқәшаҳаҭрақәа рынагӡаразы. Урыстәыла Ахада Владимир Путин иҟаиҵаз адныҳәалараҿы иазгәеиҭеит иҳаҩсуа ашықәс азы аидгылареи астратегиатә усеицуреи шьаҭас измоу Урыстәыла Аԥсни реизыҟазаашьақәа конструктивла аҿиара ишаҿу. Сгәы иаанагоит, аринахысгьы ҩганктәи аимадарақәа реизырҳарала аусеицура иацаҳҵап ҳәа, ҳажәларқәа реизҳазыӷьаразы, арегионалтә шәарҭадареи аҭышәынтәалареи рырӷәӷәаразы. Урыстәылатәи Афедерациа аԥыза-министр Михаил Мишустин Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыци Қьырса ныҳәа лашеи. Иҳаҩсуа ашықәс азы аидгылареи астратегиатә усеицуреи шьаҭас измоу Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьақәа лызшәа бзиала аҿиара иаҿын. Аларҵәара аиуит ареспублика асоциал-економикатә ҿиара иазкыз азԥхьагәаҭатәқәа мҽхакы ҭбаала. Ҳаҭыр зқәу Аслан Гьаргь-иԥа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, анасыԥ, аихьӡарақәа, Аԥсны жәлар зегьы аҭынчреи аизҳазыӷьареи. Аԥыза-министр Александр Анқәаб адҵа ҟаҵара инапы аҵаиҩит аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи ареспубликатәи, иара убас амуниципалтәи аунитартәи наплакқәеи аҳәынҭқарратә хеилакқәеи аҵараиурҭақәеи ирыҵаркуа аусҳәарҭақәа рҿы акриптовалиутатә мыругақәа рыҵәахра азин аҟамҵаразы. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи аиҿкаарақәеи ирыҵоуп акриптовалиутатә мыругақәа рыҵәахразы қьырала ирыҭо ахыбрақәа рырхынҳәра, иара убас урҭ ирыҵаркуа адгьыл ҵакырақәа хьаҳә-хьачрада рҭарцәра. Аԥыза-министр адҵа ҟаҵара инапы анаҵаиҩит акоординациаҩ иашьҭахь 15 мшы ирылагӡаны аекономика аминистррахь инашьҭтәуп ари адҵа ҟаҵара анагӡашьазы аҳасабырба. Аминистрцәа реилазаара адҵа ҟаҵара иқәымныҟәаз аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи аиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәа хаҭалатәи аҭакԥхықәра рыдҵахоит. Аиҳабыра рыдҵаҟаҵара ахылаԥшра аҭара рыдҵоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аекономика аминистрреи. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ашықәс ҿыц аламҭалазы афинанстә цхыраара риҭеит 14-ҩык Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, Гагратәи ареабилитациатә центр аҿы згәабзиара шьақәзыргыло. Аветеранцәа Аҟәа ақалақь ахада ирезервтә фонд аҿынтә ирыҭахоит 10-10 нызқь мааҭ. Абри атәы аанацҳауеит аҳҭнықалақь ахадара апресс-маҵзура. Ҳреспублика араионқәа зегьы рҟны еиԥш, Гәдоуҭагьы еихыршьалоит ииасуа ашықәс алҵшәақәа, ргәыӷрақәагьы адырҳәалоит ҳазҭало 2021-тәи ашықәс. Шәахәаԥш абарҭ амшқәа рзы ҳкорреспондентцәа араион аҟны иҟарҵаз анҵамҭа. Ҳәарада, ииасуа ашықәс агәыҩбара зцыз шықәсан, зегь раԥхьа иргыланы адунеи зегь иалаҵәаз ачымазара ҳреспубликагьы ианырит. Аха уеизгьы ҩымш рышьҭахь ҳазҭало ашықәс ҿыц ҳауаажәлар зегь реиԥш Гәдоуҭаагьы иадырҳәалоит ргәыӷрақәа. Амаҵзура ҷыдақәа еидкыланы араион анапхгара иҟарҵаз рацәоуп ақалақь арԥшӡараз. Егьыс ииасуа ашықәс азы акәзар, иҟаҵоу маҷӡам. Убас Дәрыԥшь ақыҭа иқәыргылоуп хә-қыҭак алашара рызҭо зымчхара ҳараку атрансформатор. Уи иалнаршеит ауааԥсыра ироуа афымца амчхара ашьҭыхра. Иҳәатәуп, имаҷымкәа ақыҭақәа ирылсуа амҩақәа аремонт шрызу. Иара убас акаҭран амҩа ҿыц шьҭаҵоуп ареспубликатә мҩа хада инаркны Аацы ақыҭа зегь иалсуа амҩа аҟны. Иҳаҩсыз амшқәа рзы акәзар, абарҭ аусурақәа мҩаԥысуан ақыҭақәеи Абгархықәеи Аҷандареи еимаздо 10 километрак акаҭран ақәҵараз. Аамҭала аусурақәа аанкылозаргьы, урҭ ирыццахоит ҳазҭало ашықәс раԥхьатәи амшқәа рзы. Иахьатәи амш азы Абгархықә ақыҭа афедерал амҩа аҟынтә иркны ацентр аҟынӡа амҩа ҟарҵахьеит. Уантә иахьа ҳҳәаа 10 километрак бжьоуп. Уажәы абри изҿу Аҷандаранӡа амҩа ҟарҵароуп. Дара иаҿу, иахьа деиҳабума, деиҵбума, драбочиума, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, Абгархықәаа хәыҷгьы дугьы абри амҩа ҳзыҟаҵаз ҳрықәныҳәоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Аӡы аганахьалагьы агьрыгым, иаҿуп, Абгархықә арезервуарқәа ахьгылоу иҩаргарацы уамак агымкәа убас иҟоуп. 21-тәи ашықәс азыҳәан аӡы Абгархықәаа ироуа ҳәа абас агәра ҳгоит, убас адырра ҳамоуп. Иара убас иааиуа ашықәсазы иазгәаҭоуп Гәдоуҭа ақалақьи ақыҭақәеи рҟны асоциалтә ҵакы змоу аусурақәа маҷымкәа рымҩаԥгара. Ҩымш раамышьҭахь ашықәс ҿыц ҳҭалоит. Ари ашықәс, иҳаҩсыз ашықәс ирацәан апроблемақәа. Уи ҳазегьы иаҳдыруеит, ачымазара аганахьала, афинанстә кризис аганахьала иҟаҳҵаз маҷӡам, даара ацхыраара ҟаҳҵеит ақыҭақәа рганахьала, рымҩақәа аҟаҵара, аӡы аганахьала, алашара аганахьала. Шәара шәеиԥш агәыӷра сымоуп, ҳазҭало ашықәс ҿыц ҳаивагыланы, ҳаицхыраауа, ҳапроблемақәа ҳаԥхьа ишьҭоу иаҳӡбаратәы даараӡа агәыӷра сымоуп. Ақалақь агәҭа игылоу даара иҩычаны ирхиоу аԥсаӡ аҵаҟа ауаа рацәаҩуп, еиҳарак ахәыҷқәа. Урҭ аиҳабацәа иақәгәыӷуеит ҳазҭало ашықәс ишаҳзаанаго аинтәылара аилибакаара. Убри ҳақәгәыӷуеит ҳаргьы. Ашықәс ҿыц шәыдызныҳәало Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа Енвер Арџьениеи Адамыр Џьениеи. Очамчыра араион аҿы ашықәс ҿыц рыҽшазыҟарҵо иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ицәырҵыз ачымазара ҳаԥсҭазаара анырра ӷәӷәаны ианаҭеит, аиҭакрақәагьы маҷымкәа иаланагалеит. Аха ус шакәугьы, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, иааины иааҳадгылеит аныҳәа ду, зегь бзиа еицаҳбо ашықәс ҿыц. Очамчыра араион аҟны ари аныҳәа еснагь мҽхакы ҭбаала имҩаԥыргон. Сынтәа иҟоу аԥкрақәа ирыхҟьаны, уи амҽхак еиҳа имаҷуп. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Станислав Амҷба ашықәс ҿыц азтәи адныҳәалара ҟаҵо ауааԥсыра ирзеиӷьеишьеит аҭынч ԥсҭазаареи ахьӡара дуқәеи. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар Аԥсны иқәынхо, ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало 2021-тәи ашықәс. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, агәырӷьара, аманшәалара, аизҳара. Иҳаҩсуа 2020-тәи ашықәса хәыҷык иуадаҩын, ихьанҭан, иҟалеит аԥсбарақәа, арыцҳарақәа. Абри адунеи ахьынӡанаӡааӡо иалаҵәаз абри ачымазара иахҟьаны. Аԥхьаҟа абзиарақәа, аманшәаларақәа Анцәа иҟаиҵаат. Ашықәс ҿыц азгәаҭаразы араион аҟны акомиссиа еиҿкаан, уи аӡбамҭа инақәыршәаны, ақалақь агәаны ирҩычан аԥса ӡӡуа, ақалақь ахи аҵыхәеи икнаҳауп хкы рацәала аныҳәазтәи арлашагақәа. Ҳәарада, нас, аконцертқәа, егьи амҩаԥгарақәа ҳгәы иҭан, аха, нас, ари иҟоу аҭагылазаашьа акарантин инамадан, нас, ус иаармаҷны иҳаӡбеит. Ишыжәбо еиԥш, нас, ахәылбыҽха абраҵәҟьа имҩахыҵуеит ақалақь аҟны инхо ауааԥсыра. Ахәыҷқәа иааиуа ҳамҭақәа рзыршоит, нас абраҵәҟьа иҳәоит амузыка, ишәаҳәоит, икәашоит, игәырӷьоит, егьа ус иҟазаргьы, егьа акарантин ыҟазаргьы, нас ари ашықәс ҿыц ауаа шәмааин ҳәа раҳәара хәыҷӡак иуадаҩуп, нас ԥсыхәа ахьынӡамоу, нас амаска зхо ауааԥсыроуп, ҳаргьы ҳрабжьоит, иахьынӡалшо уигьы раҳҳәоит. Нас абас еиԥш ашықәс ҿыц ҳазыхиоуп аԥылара, мышқәак роуп иагу, схы иархәаны аҭагылазаашьа ҳауаажәлар ирыдысныҳәалоит. Сҭахуп ҳазҭало ашықәс ҿыц, иаҳхысуа ашықәс ауадаҩрақәа аман, иацу жәдыруеит ачымазара, ахьанҭара, ани, ари, аха абарҭқәа зегьы ашьҭахь иаанханы, ҳазҭало ашықәс ҿыц зегьы рзы, ҳаԥсуа жәлар зегьы рзы иманшәаланы, ақәҿиара бзиақәа, аизҳара бзиақәа рзаанаго абас еиԥш Анцәа иҟаиҵааит. Есыхәылбыҽха аԥсаӡ амҵан еизоит ауааԥсыра. Араҟа ахәыҷқәа дырлахҿыхуеит ахәылԥаз иалахәу аҵаа бабадуи асҭыԥҳаи. Араион ахадара ахьӡала дара аҳамҭақәа рзыршоит. Ахәыҷқәа ракәзар, ажәеинраалақәа ирыԥхьоит. Ҽаанбзиала ҳазҭало ашықәс ҿыц, агәабзиара ҟало, аманшәалара ҟало, гәырӷьаҵәа зегьы, аманшәалара, иааиуа ашықәс иаҳзаанагаат агәырӷьара, аччара, абри сжьакьа шкәакәа, еиқәаҵәак аламкәа ишыҟоу ҟазҵаз Анцәа ду сиҳәоит, агәырӷьара, аԥсынра, аҭынчра ҟалааит, аманшәалара ҟалааит, ахәыҷқәа рзыҳәан иҟалааит агәырӷьара, ҽаанбзиала шәнеиааит. Шәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиареи агәамчи. Ҽаанбзиала шәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьоит агәырӷьара, аччара, агәабзиара. Ҳәарас иаҭахузеи, ас еиԥш аныҳәа аиҿкаара ауааԥсыра ргәалаҟазаара шьҭнахуеит. Араион ауааԥсыра агәыӷра рымоуп ҳазҭоу ашықәс иацыз ауадаҩрақәа иааиуа ашықәс ҿыц азы ишыриааиуа ала. Ҳраион ауааԥсыра, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо инхо ажәлар срыдныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, абра мышқәак, сааҭқәак рыла ашықәс зыхҭало. Ица ииасуа ашықәс шықәсы маншәалаӡамызт, аиаша уҳәозар, ну, хаҭала са сзыҳәа акәым, ажәлары зегьы рзыҳәан. Аха абри агәамҵрақәа, агәаҟрақәа иааз, арыцҳарақәа иааз абри ҳазҭысуа ашықәс аан инханы ҳазҭало ашықәс зегьы гәык-ԥсыкала иреиӷьу анасыԥқәа рымԥыхьашәартә Анцәа сиҳәоит. Зегьы ирыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц ҳазҭало. Очамчыра араион ахадара иаҳзеиҿыркааз аныҳәа даараӡа ҳгәы иахәеит. Аԥсны жәлар шәахьынӡанаӡааӡо зегьы агәабзиара агәамч шәымазааит, ҽаанбзиала шәнеиааит. Хыԥхьаӡара рацәала ауаа алархәны аконцертқәа еиҿырымкаазаргьы, аныҳәатә гәалаҟазаара рымоуп ашықәс ҿыц иаԥыло араион ауааԥсыра. Алиас Қорсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы иахьа имҩаԥысит уа аруаа реизара. Агәырӷьаратә еилатәара азкын ҳазҭало ашықәс ҿыц. Аныҳәа аламҭалаз Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны аподполковник Александр Жваниа аполковник ичын иҭан. Иара убасгьы атәылахьчара аминистр идҵала зҽалызкааз аруаа гәыԥҩык чынла ишьҭыхын. Егьырҭ иранашьан аиубилеитә медалқәа. Аруааи аветеранцәеи ашықәс ҿыц азтәи аныҳәа рыдиныҳәалеит атәылахьчара аминистр Владимир Ануа. Ҳаԥсынра, ҳауаажәлар, ҳветеранцәа, ҳармчқәа ирыҭәышьшьо аԥхьа агәабзиара, аманшәалара, иахьа адунеи аҿы ҳҿы мацара акәымкәа ишәарҭоу ачымазара бааԥсы иҟоуп. Убри ашықәс ҳазҭало нахыс иабацеи ҳәа ҳҳәартә еиԥш, ҳажәлар аманшәалара рыман, агәабзиара рыман, аҳәоуеиқәшәара рыман, ҳаиҳабы даҳдыруа, ҳаиҵбы даҳдыруа, ажәлар иалырхыз пату иқәҳҵо, ҳаицныҟәартә еиԥш, ҳаихаҵгылартә еиԥш аамҭа Анцәа иааиҵаат. Ԥшӡала Анцәа шәааиҵаат, аԥсуа жәларгьы, иҳаланхогь зегьы Анцәа ҳаигоумыжьын, ԥшӡала, ҽазнык ҽаанбзиала. Атәыла афымца система иамаз ауадаҩра излауала иагырхоуп ҳәа адырра ҟанаҵоит аунитартә наплакы «Амшын Еиқәафымцамч». Аԥсны адгьыл цақыра иахьацанакуа аус зуа акриптофермақәа зегьы раҿыхразы «Амшын Еиқәафымцамч» адиректор хада идҵа нагӡоуп. Абасала, ԥхынҷкәын 29 рзы иалыршахеит афымцамч аҭышәынтәалара. Ари ахырхарҭа аганахьала аусурақәа ирыцырҵоит. Ишдыру еиԥш, ашықәс ҿыц аҳамҭақәа рыҟаҵара иаамҭоуп, аха аҳамҭақәа зегьы еиԥшым. Ҳкорреспондентцәа азааҭгылоит абарҭ амшқәа рзы Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥысыз ҩ-хҭыск. Шәахәаԥш урҭ ранҵамҭа. Мышқәак раԥхьа ҳара ҳаҟан аҭоурых ду змоу Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭан. Абра ииз иааӡаз аишьцәа Сыҷынаа акыр шықәса инеиԥынкылан рқыҭауаа рышкол, ишырҳәо еиԥш, ҵәашьа ыҟаны иаҵагылоуп. Сынтәагьы ҳазҭало ашықәс азы ҳамҭак аҳасабала дара ирзааргеит хәыҷи-дуи зда ԥсыхәа рымам еиуеиԥшым афатә хкқәа. Уахь иаҵанакуеит ачыршыла, ахәша уҳәа иааидкыланы уи миллион мааҭк рыхә ыҟоуп. Иара убас дара рыбзоурала иахьа ачымазара ковид-19 зыхьуа рҽахьырхәшәтәу Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа ашҟа инаргеит 2 миллионк мааҭк инарыцны рыхә афатә. 29 шықәса ҵуеит Оҭҳара ииз иааӡаз Сиҷанава Рушьба иҷкәынцәа, аибашьра иҳацәҭахаз рҭаацәара, ашкол, администрациа, есышықәса ахәыҷқәа, ашкол иааӡаз ахәыҷқәа, убарҭ зегьы изыхәҭоу аподаркақәа, егьи ачашыла, ашьақар, аманка, амасла, абас есышықәса гәаҳалара абас ацхыраара ҟарҵоит Оҭҳара иқәынхо рзы. Гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳара ҳҳәоит абарҭ аишьцәа абас ацхыраара ҟазҵо. Ҷыдала иазгәаҭатәуп Оҭҳаратәи ашкол аҿы аҵара зҵо 130-ҩык аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи есымша аҳамҭақәа шырзыҟарҵо аишьцәа Чычынаа. Арҵаҩратә коллектив ахьӡала, ахәыҷқәа аҵара зҵо рыхьӡала, аҭаацәа рыхьӡала иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит Валери Сичинава иашьцәа, иара есышықәса абри ашықәс ҿыц аламҭала азыҳәан, ахәыҷқәа рзыҳәан, арҵаҩцәа рзыҳәан аҳамҭақәа аарышьҭуеит. Ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара хаблагьы изҿу аусқәа рҿы. Иара убас сынтәа 14-нтәны иқыҭауаа лхы рзы аҳамҭа ҟаиҵеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Михаил Сангулиа. Аибашьраҿ зыхшара ҭахаз, иара убас иаҳа иалаҟам аҭаацәа ирызшоуп ааҵәак-ааҵәак ачашылеи ашьақари. Михаил Пиотр-иԥа Сангулиа абас ацхыраара ҟаиҵоит, иҭахаз аҭаацәа шәҵәӡак инареиҳаны иҟоуп. Убас инацҵаны хәыҷык амамзаарагьы, нас аҭаацәа дуқәа абас чашылеи шьақари ҳзааишьҭуеит. Рыхьӡала, аха рыхьӡала иҭабуп даараӡа, иаҳҳәар ҳҭахуп, ҽаанбзиала днеиуа, игәы бзиа, ихы бзиа, абзиара дуӡӡақәа идкыланы Анцәа дыҟаиҵааит. Агәаанагара ыҟоуп иааиуа ашықәс азгьы абри аҩыза акциа ҟазҵо ирҿыԥшуа рацәахап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа аныҳәазы апиротехника ахьырҭиуа аҭыԥқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Хаҭала иаҳҳәозар, Аҟәа ақалақь аџьармыкьа хадаҿы. Агәаҭарақәа ҵакыс ирыман апиротехника абылра аҽацәыхьчаратә нормақәа иахьынӡарықәшәо. Џьара-џьара аҭирҭа ҭыԥқәа рҿы аилагарақәа аарԥшын, урҭ ашәҟәы иҭагалан, ирзылҩаан ахараԥса. Аминистрра аусзуҩцәеи аџьармыкьа анапхгареи аиԥылара рыман. Азакәан излаҳәо ала, аџьармыкьа иахьаҵанакуа ахыбрақәа рҿы апиротехника ашьҭаҵареи аҵәахреи изиным. Абри азы ргәы рҽанҵан аџьармыкьа анапхгарагьы. Агәаҭарақәа мҩаԥган иара убас ахақәиҭра ашҭаҿы иҟоу Аҟәа ахәҭра аҭыԥқәа рҿгьы. Ашықәс ҿыц ауха ахақәиҭра ашҭаҿы иҷаԥшьоит ақалақь абылра аҽацәыхьчаратә ҟәша аусзуҩцәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 2-7, ҽынла 12-17 градус иԥхаррахоит. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.